Hello, Mising réngam, ngo silo gídung Bud Mírsí Dojon, ka dolu bok Dilip Mili mé ríksukolo. Bím silo ngo réngamém léngkan biyé, kayam. Supak ngo gípíran tabong Dilip Mili ko sokpé. Sé ngolukké Dilip Mili bí. Namaskar. Koi jirai lai dungam dung? Apin sapin do budo gela jirai mana dubo na. Kam sogé idu né kol? Sogé idu. Odokké bík logolo sé ngolukké kokang sin dungam dung, odokké sé ngoluk opala tokké. Odokké sé buluk logolo kam imunda. Okkoí sémpé gínna ngolu no Bud Mírsí mane Bi Mírsí aipé dola dak émna ko ngolu ki tadek dung. Odo amko ajo lubi. Donam dém tu aipé dodak bar. Kintu supak rémarpé domang, domang mumsi. Rémpé mane ki domang kintu dola dak bona. Dola dak. 1 কেজি হওক, 2 কেজি, 3, 5 কেজি, 10 কেজি, যিমান পাৰে। যিমান পাৰে। Aki sé édík dori dagi rémpé singa sul dola dak. যিমান দৰে মানে édík মানে dola dak. 1 কেজি, 2 কেজি agom kama. Agom kama. Mílo aru no sémpé Bi Mírsí donam sém na okolo belek jaga lo mane ki dekai lina dekai lima? Édém dekai nilai ngo akon akon no jogajog pamílo gíyén na? Jogajog pamílo gínang. Édém réngam appíngé hojok palai dak, odokké ngolu supak bí kapé Bi Mírsí dém dodak jin ngo réngamém léngkan biyé. Supak odokké ngolukké Dilip Mili bí, Goroboga dok Dilip Mili bí, Bi Mírsí dém dobiyébong réngama appíng katéka. Ready. Réngama katoka, sé ngolukké Dilip Mili bí. Ke second do édík dodung édém katéka réngama. Dopo dongan nop dodung. Dola ma. Nolu dola dola ma. Pagla ma. Kai bí ka? Dola ma. Jenten apirok. Domílo ngolu. Apirok dokan gede bang. Gafirém lagi ko su. Réngama, rui ké dangné kédé sém si ngolu dung ajo apirok koi ki doté émna, bulu dola ma mi émna. Dola, pagla ma. Nam nai, dola ma pidu da. Ajo ko bulu rui dangné ma, bulu dupai gu. Itu nam tu nam. Moja pagdung dui kan. Réngama, mépona ma ngom ngolu. Apin dém, apin logot dodak bí, apin dak logot lo indo mang uda Bi Mírsí dém bí dodung. Réngama, aipé mépona ma ngom, aipé mane namdak supak sin baru. Supak bí yonsu bidung réngama katoka sé. Bí ami dara sé mo ruka bidung. Ami dara dopé bí yona so bidung kintu dingma nok kapila. Réngama appíng katoka. Era aru bapir kota bí yonuk sudung pinyi ko. Réngama katoka. Supak ki digadun dingma nok ké? Dingma. Dingma i. Okapil dingma na? Ajok mane lulai ne. Ajam dung ngokap lubi. Dingmang mutote dingma i. Ruto apa? Oh, runa bí rutak émdak réngama aipé mépona ma runa bí kintu runga bel rutak. Aru kamabong besi kamabong 6ta, 6ta, ek, dui, tini, sari, 8tang ko dubong. Odokké réngama dekko ki kamabong pinyok dobong supak. Sé pinyi sém sin dongap don tobong. Sopa, adai, ses. Adai, sopa. Réngama ngopak ekam, ekamos dungkubong okkoing ki kamabong dopak adai. Aru doi dani? Aru doi pang. Aru doi émdak réngama upak ngo Bi Mírsí ngo uluk ngo magong gel jentene bari okol mane dunga ngo mane rawon nang ku. Bi Mírsí supak kamang bari kang omoi sokolok pain. Jentene ngo gomtakai, kintu adai kang. Naru doi dani? Réngama majok ko lubi toka. Pamílo aru doya, doya. Aru doya. Dodu ngai sutamang. Odokké réngama sé ngoluk Dilip Mili ké Bi Mírsí donam sé kapodu mílo like bilangka, comment bilangka, share bilangka, odokké subscribe bilangka. Damo lugela ngo Sanjib Mili Mising réngam, uroi. Édém réngama appíngé akhirbad bipé idak, Dilip Mili bí aru agbari jabo porake appíngé akhirbad ko biteka. Omoisa sin deri dubong, Dilip Mili mé ngo supak sédolong ngo kimapo dubong. Kamula dupolang dé. Ai, ai. Dupolang. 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 Kamula. Bye bye.